biele zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Mandi fruts! Cognossêso la storie di Pierut e il lôf? Le à scrite un compositôr rus che al à non Sergei Prokofiev intal 1936. E je une storie fate di musiche. Cemût? Sergei Prokofiev, cuant che le à butade jù, al à pensât che ogni personaç al fos rapresentât cuntun strument musicâl che cul so sun e cul so timbri al mostrave lis emozions di ognidun di lôr. Parcè us contio cheste robe? Parcè che vuê us presenti Dariute e il lôf e o fasarìn fente di jessi a teatri. Benon, alore fruts, cjapait puest e buine vision. E jere une volte une frutine che si clamave Dariute, che e viveve intune cjasute dongje di un bosc. Une dì e va fûr di cjase e tal zardin un so amì ucelut le salude. Une raze e fâs il bagn intun sfuei cuiete cuiete. L'ucelut i va incuintri su la jerbe e i domande: «Ma ce alis âstu tu che no tu sês buine di svolâ?» E jê i domande: «E invezit tu, che cu lis tôs alis no tu sês bon nancje di nadâ?» E e continue a nadâ tal sfuei. Dariute intant e viôt un gjat vignî indevant biel planc te jerbe. Joi, al vûl mangjâ l'ucelut. Dariute alore e sberle: «Ucelut! Ucelut! Viôt di stâ atent!» E chel al rive a scjampâ. Ce pôre, puarin! Il gjat, dongje dal arbul, al vûl rimpinâsi, ma aromai mi à viodût, e cu lis alis al pues svolâ vie. Intant al rive il nono. «Dariute, parcè sêstu scjampade vie? Ca dongje al è il bosc, e tal bosc al è il lôf.» E le torne a puartâ a cjase. Al veve propit reson il nono. Velu che al salte fûr il lôf. Ce pôre! Vighi al salte sù pal arbul, ma la raze e fâs l'erôr di vignî fûr de aghe dal sfuei e il lôf al rive a mangjâse intun colp sôl. E cussì il gjat si met suntune ramace. L'ucelut parsore di une altre, ma no masse dongje dal gjat, clâr. Il lôf ingort ju cjale, zirant tor ator dal arbul. Dariute e gafe une cuarde e le tache ator ator di une ramace dal arbul, li che al è il lôf, e zighe al ucelut: «Ven jù! Cor tor ator dal music dal lôf, ma sta atent a no fâti cjapâ!» Il lôf, cu la aghe gole, al cîr di mangjâsi l'ucelut. Ma ve che la code dal lôf si strenç tor ator de cuarde preparade di Dariute, che e tache a tirâ e a tirâ e a tirâ. Il lôf, che in fin dai conts nol è tant trist come che lu descrivin, parcè che al à dome cetante fam, al è inte vuate. Intant a rivin oms dal bosc. Cu lis lôr sclopis intors ju ricognòs. A son i cjaçadôrs che a vuelin trai al puar lôf. No! E zighe Dariute. Lu vin cjapât nô! E cumò judaitnus a puartâlu tal zoo. Dariute devant. Cun daûr i cjaçadôrs cul lôf spaurôs, e po il nono, cun daûr il gjat e l'ucelut. Ma e la raze? Si sint inmò la sô vôs. Parcè che il lôf le veve glotude interie. Nuie pôre, fruts. La storie, come dutis chês altris, e finìs ben. E o soi sigure che la raze e rivarà a cjatâ la soluzion par vignî fûr de panze dal lôf. Maman! E cumò, zuìno insiemi? Fasìn un zûc. Us plasaressial fâ part di une orchestre come i protagoniscj de storie Dariute e il lôf? Provait a ricognossi i struments e i protagoniscj che o vin viodût e sintût. Cuâl isal il strument che al rapresente Daria? Il strument che al rapresente Daria al è il violin. Brâfs! Cuâl isal il strument che al rapresente l'ucelut? Al è il flaut! Ce maravee! Bravonons! E cumò disêtmi cui che al è rapresentât dal clarinet. Propit cussì, al è Vigji. E par ultin il lôf, che al è rapresentât dal... Cuar! Brâfs! Jo mi sint delicade e dolce come il strument che o suni, o ben il flaut traviers. E vualtris, vêso un strument che us rapresente, o un strument che o volaressis sunâ, o che za o sunais? Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte. Mandi a ducj, jo soi Bete, a mi nissun me pete. Mandi fruts. O ai tacât un cors di musiche. Volêso fâlu cun me? Insegnante dal cors, Daria Sive, mê cusine. Mandi, Daria. Mandi, Bete, ben rivade. Vuê a parteciparan ducj i nestris amîs di cjase. Isal avonde spazi achì? Po sigûr. Alore, Bete, tire fûr il cuader. E anzit, ancje vualtris fruts, cjapait note. Vuê us spieghi ce che e je la melodie e ce che e je l'armonie. Ben, par me melodie e armonie a son la stesse robe. No, Bete, no son la stesse robe. Melodie e armonie a son dôs robis diferentis e cumò us spieghi. La melodie e je l'insiemi di suns un daûr di chel altri, o ben lis notis che a formin la musiche. Invezit l'armonie no je come la melodie. La armonie e je l'insiemi di plui suns di vôs o di struments musicâi che a sunin intal stes moment. Ancje se lis notis a son diferentis, insiemi a formin un unic sun e che si clame acuardi. Ma si clamial acuardi parcè che a van di acuardi tra lôr? Esat, Bete, propit cussì. Ah, ai capît. Come intune corâl fate di personis che a cjantin o come intune orchestre fate di struments musicâi. Cumò, amîs, tu, Bete, tu âs di fâ il do, che e je la prime note dal acuardi de scjale di do. Tal mieç jo o cjantarai il mi, che e je la seconde note dal acuardi de scjale di do. Simpri jo o fasarai la tierce note dal acuardi de scjale di do, che al è il sol. Do. Mi. Sol. Cumò la magjie de armonie e saltarà fûr cuant che o scoltarìn la produzion des trê notis, no une dopo di chê altre come che al sucêt inte melodie, ma insiemi. Do. Ma ce disistu, Daria, se o cjantassin une cjançon insiemi? Giovanin colôr di rose, giovanin colôr di rose, giovanin colôr di rose al è passât par chi cumò. Giovanin colôr di rose al è passât par chi cumò. Lui mi à dit mandi morose, lui mi à dit mandi morose. Lui mi à dit mandi morose, jo i ai dit ma la fe no. Lui mi à dit mandi morose, jo i ai dit ma la fe no. Oh, ma cheste e je pardabon une magjie! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. Vuê o soi a fâ une passegjade cui miei bastonuts, cussì cjamini cu li gjambis, ma ancje cui braçs. E sì, fâ li cjaminadis e je propit une mê grande passion. Ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che e tache cussì: gri, gri, gri. Ma viodìn la nestre amie Nicole cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle! Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cjalait in ce biel prât che o sin. Al è plen di grîs. Gri, salte fûr di chel bûs li. To mari e je muarte, to pari ti spiete su la puarte. Cri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Gri, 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 salte fûr di chel bûs li. To mari e je muarte, to pari ti spiete su la puarte. Gri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Maman, fruts. Brave, Nicole, propite brave. Ti scoltarès dut il dì. Ma viodìn cumò il nestri amì DJ Tubet là che al è lât a fâ il so rap. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O sin ca su la ferovie, che e je la strade par lâ a Gris. Vignît cun me! Gri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Gri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Gri, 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 salte fûr di chel bûs li. To mari e je muarte, to pari ti spiete su la puarte, su la puarte. Gri, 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 salte fûr di chel bûs li. To mari e je muarte, to pari ti spiete su la puarte, su la puarte. Gri, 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 salte fûr di chel bûs li. To mari e je muarte, to pari ti spiete su la puarte, su la puarte. Gri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Gri, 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 salte fûr di li, salte fûr il mês di Mai, salte fûr di chel tanai. Brâf, DJ Tubet, come simpri. Ma sperìn che nol passedi il treno di chês bandis li, eh? Ma dai, che o scherzi, chel toc di ferovie al è sierât. Ma no par il nestri amì DJ Tubet. Fruts, ancje par vuê Sache Burache e je finide. Une bussadone di Martina, ae prossime. Mandi! Amîs, sintîso? Oh. Il sun determinât e persuasîf dal clarinet. E sarà dal sigûr Desirée. Oh, ce gust che e vedi ancje jê voie di sunâ un strument musicâl. Ce brave. Orpo! Amîs, ma no je Desirée! Al è Vigji che al sune! Ma e je propite vere! Ca a Maman al pues sucedi di dut! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute. ducj i zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan.